بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой, вайнах. Вайна ма-хаъара, вайна тӀебеана мархий бутт бу, тховса, иншааллахӀ, мархий беттан хьалхара буьйса ю, терхьа а дӀадолур ду, иншааллахӀ. Кхана понедельник, 11-гӀа марта, 2024-гӀа шо, хьалхара де хир ду шуна. АллахӀ Дала вайна тӀебеана болуш болу мархий бутт шен шорта долуш долу беркат, шен боккха болуш болу къинхетам бахьаш беана хуьлийтийла веза волу Дала ша. АллахӀ Дала вай цомгуш болчарна гӀоле маршо а йойла. АллахӀ Дала и кхаба а, и даста а цуьнан лерам бан, оцу мархий беттан бан ма-беззара цуьнан лерам бан, Дала ийман, собар, доьналла лойла вайна веза волу Дала ша. Дела реза хуьлийла шуна массаьрга а дӀасахаийтарна а, АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх. Дала вай къиношна гечдойла хӀокху безачу мархий баттаца. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.